došao čovjek kući i vidi žena sa švalirom u krevetu. Kaže u njemu, ko si ti? Kaže, ja sam robot. E, kaj, kad si ti robot, sad ću ja tebe, kaže, kresnit. Kad ti moj žen, sad ću ja tebe. I on njemu prišao sliđa ovaj, stisu guzu, pa nema šanse. A kaže, e, stisu, a kaj, ode ja, kaj, po bušilcu, kaže. A viče robot, ne borat, ne borat, još jednom probat, još jednom probat.